Napi basen gurun besar tiang pelungguh sami. Jika khawatir akan terjadi malapetaka di dalam diri, tolong amalkan berkali-kali a'dauna layasilu wirid Imam Ghazali. Ya wah taq amalan. A'dauna lay, bareng-bareng ngiring. A'dauna layasilu ilaina bin nafsi wala bil wasitah, la qudrata lahum ala isalis su ilaina bihal minal ahwal, wala ila nahdatil watan, wala ila saulat. Jauh juga sendeqman dateng virus corona. Guru besar tiang pelungguh sami bebase juga leq dalem wasiat. Napi basen beliau? Suruqna tiang pelungguh sami genem-genem bace solat Nahdlatain. Nggih. Solat Nahdlatain niki napi saq pelungguh kayun. Araq doang terlengkap bahkan selawat nike dibanding dengan selawat-selawat lain. Bahkan leq dalem solat Nahdlatain niki lime perkare yaq pelungguh tunas di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi niki? Napi saq lime niki? Allahumma inna nas'aluka bika an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa sahbihim ajma'in. Wa an tu'ammira nahdatal watani wa nahdatal banati bi furu ila yaumiddin. Saq pertama, wa an tansurana, pelungguh nunas pertolongan. Ndaq ampaq leq baun dunie niki aku paling kuase, paling kuat jari dukun. Ndaraq bau kalahang ilmungku leq baun dunie. Remuk tiang pelungguh sami lamun bebase maraq niki. Saq paling kuat niki tempat tiang pelungguh nunas pertolongan niki uleqna Deside Allah. Niki araq leq solat Nahdlatain. Wa an tansurana. Wa taftaha alaina, tiang pelungguh sami mohon agar dibukakan pintu rahmat, pintu maghfirah. Pelungguh sami males-males lampaq lalo jok masjid, lampaq lalo numbar jok pengajian, males numbar jok majelis-majelis taklim, males numbar jok layatan, pelungguh amalang salat Nahdlatain. Wa taftaha alaina. Tabukaqang tiang pelungguh sami pintu taufik, pintu hidayah uleqna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tarzuqana, pelungguh nunas rizki. Kepeng benang niki penting atau ndeq? Penting. Perlu kepeng? Perlu. Perlu beras? Perlu. Napi yaq pelungguh kawin numbar layatan lamun ndeq naraq kepeng? Ini isiq daun niki? Ndeq ini. Lalu langar, langar pesen pelungguh? Beras. Pade. Napi pelungguh jauq langar? Beras, kepeng. Araq jauq daun koma? Daun tereng? Ndeq naraq. Wa tarzuqna, nunas kepeng benang, kelambi, nunas rezeki. Saq ndeq neman mauq jodoh, atiq temauq jodoh, rezeki jodoh niki. Jari masalah lamun kereng merariq, rezeki lonto. Ndeqman teicanin napi aran keturunan bije jari niki. Wa tarzuqna. Salat Nahdlatain, wah, pelungguh amalang niki. Wa tarzuqna wa tahfazna, pelungguh dijaga, dilindungi. Wa tahfazna. Corona terhindar, insyaallah. Warga Nahdlatul Wathon tidak akan satu pun yang terkena virus corona. Napi sebab? Karena tiang pelungguh sami paling kereng ngamalang hizib Nahdlatul dan juga mengamalkan salat Wa tahfazna. Napi endah? Wa taghfir lana. Pelungguh nunas ampunan Deside Allah. Daraq sopoq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala leq baun dunie bebas leman dosa, ndeq naraq. Tiang pelungguh sami istiqamahkan untuk beristighfar. Di paginya 70, di sorenya 70. Kalau bisa 100, kalau bisa ribuan. Basen Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Wa tahfazna wa taghfir lana, agar mendapatkan ampunan olehna Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat terhebat, salat. Apa? Nabi ya. Salawat terhebat, salatun nahdah, penuh faedah dan penuh hikmah. Perlu dibaca oleh anak dan walau sehari marrah wahidah. Nah, niki basen Al-Maghfurullah Bapak Maulana Syekh. Sai nike leman jamaah saq berusahe bedagang? Sai nike? Araq leman pelungguh sami usahe terong, usahe apel. Mele lancar niki bisnis nike. Ngojek endah. Oh, bagus, artina laris niki. Lueq penumpang niki. Napi basen gurun tiang pelungguh sami? Salat Nabi. Salawat taisir amatlah perlu dibaca oleh penuntut ilmu. Niki saq belajar niki, nggih. Saq masih mondok, saq masih sekolah di kelas SD, SMP, Sanawiyah, SMA, dan SMK Aliyah. Salawat taisir amatlah perlu. Apal pelungguh sami salawat taisir? Saniki aran hizib. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Rabbi zidni il. Nanti di tengah-tengahnya, Allahumma yassir yas, ya mudabbir dab. Nike, pelungguh amalang. Ni mun kantong bilang jelo hizib, laguq ndeq wah buka-buka. Baruq na buka, dia mele dalem WC. Innalillah, lupaq ku hizib. Maraq niki. Salawat taisir amatlah perlu dibaca oleh penuntut ilmu, oleh pedagang yang ingin maju, oleh pemuka, oleh penghulu. No, saq tokoh-tokoh, jari ustad, guru ngaji, tuan guru, tetep baca salawat tae. Apalagi ya jari kadus. Perlu jari kadus. Kadus niki paling penting niki baca salawat taisir. Ate ndaq bilang jelo dengan besiaq-siaq lonto. Sekediq-kediq empoh kadus, kadus doang sekediq. Lelah jari kadus niki luar biasa. Polisi lah niki, nggih. Khairun nas anfa'u linnas. Nah, tiang kembali kepada kematian niki, nggih. Niki almarhum niki adalah mentoaq sai tiang. Nah, mentoaq sai. Kakaknya dari mertua tiang. Jadi mentoaq sai aran. Nah, ti pelungguh wikan tiang niki, leman Lombok Timur niki, nggih. Nah, cuman tiang asing, pelungguh asing leq tiang niki. Laguq mangkin kita dipertemukan dalam satu barisan Hizbullah melalui Panji Guru Besar tiang pelungguh sami. Tiang kembali kepada kematian nejaq tiang pelungguh sami. Napi hadis manik Deside Rasul sallallahu alaihi wasallam, leq dalem sopoq kematian niki sampun tebacaang oleh Tuan Guru saq baruq niki adalah talqin, pengingat tiang pelungguh sami. Itu adalah pertanyaan di alam kubur. Begitu pelungguh sami masuk ke dalam kubur, maka pelungguh sami melewati alam baru lagi, yang disebut dengan alam barzah. Leq alam barzah niki pelungguh sami momot mecuk. Napi pelungguh tunggu adalah kiriman doa, istighfar, sedekah, salawat leman keluarga saq masih irup maraq niki. Maka di situlah kita berhadapan, berjumpa dengan Deside Allah. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di padang mahsyar, di hari kiamat nanti seluruh manusia diam maraq niki. Naraq semel, naraq kanggo angkat kepala di hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mejo. Ndeq semel. Leq laun dunia niki ya masih bau tengangkat, bau tengeras, bau tengemot rokok, endah. Maraq niki. Di sana nggak ada. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Di padang mahsyar nantinya manusia di sana, matahari sejengkal dari kepalanya. Araq semel nyinggah payung, araq semel besembaong. Ndeq araq, leq baun dunia niki masih semel tesinggaq percek. Masih semel tesinggaq payung batur, lampu batur, leq baun dunia ndeq araq. Bau masih bau leq akhirat ndeq araq. Napi niki dengan saq tenang, dengan saq selamat, sekalipun matahari satu jengkal dari kepalanya. Illa man atallah biqalbin salim. Kecuali dengan saq teicanin ate tenang, ate saq genem lalo layatan, ate saq genem demen bace Quran, ate saq genem demen dengah pengajian, majelis taklim, maraq niki lembe. Nah, maka di padang mahsyar niki, la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Begitu kita berhadapan dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, pelungguh sami nggak akan pernah berangkat, beranjak, mengangkat kakinya menuju hadap Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali melewati empat peketoanan. Napi peketoanan saq pertame? An jasadihi fima ablah. Teketoan pelungguh sami. Badan pelungguh sami yang teicanin Deside Allah leq baun dunia niki, napi taoq pelungguh kawih? Sampun sembahyang? Ditanya, "Sudah salat? Sudah. Pernah lalo ngaji? Pernah gotong royong?" Ditanya pelungguh badan nae niki, napi pelungguh lakukan? Manfaatkan. Apakah badan niki pelungguh kawih lalo begal, ngerampok, memaling, begoceh? Ditanya Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. An jasadihi fima ablah. Saq kedue, wa an umrihi fima afnah. Peketoanan saq kedue teicanin pelungguh umur. Napi taoq pelungguh kawih? Apakah pelungguh niki hanya tidur melulu? Apakah pelungguh niki diam ndeq beribadah, abot lalo ngaji, abot kene numbar layatan, dan lain sebagainya? Bahkan iniq batur ninggal deket bale ndeq sugul-sugul. Kemaiq angen. Araq girang menoq? Araq. Allahu Akbar. An umrihi fima afnah. Diicanin pelungguh sami niki adalah napi taoq pelungguh sembih umur niki. Wa an umrihi fima afnah. Saq ketelu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima wada'ahu. Peketoanan saq ketelu teicanin pelungguh harta benda, kepeng benang, keriun, cincin, pakaian, rumah tangga. Napi niki tempat pelungguh lakukan dan dari mana harta benda niki? Ni doang ni mina bedoe emas 3 gram, lalo meken jok keos, beli kangkung. Araq saq lainan ke? Kangkung dengan saq mule sehat, araq doang mun komenang. Enggaq-enggaq ne kene araq sejambak. Sejambak base pelungguh. Sebantal. Sebantel. Nggih. Enggaq-enggaq araq sebantel. Padahal perito batur mas. Nyanter. Demene bareng batur malik, eh, semamung ku nelpon. Halo, Kakak. Sengaje ate taoq HP Note Android. Nyanter, padahal dia menang. Araq panjak Deside Allah maraq niki. Apalagi ibu-ibu mangkin niki nggih. Adeng-adeng tan apik-apik entan ngiring niki. Nggih. Lueq dengan nine semame leq Saudi, leq Malaysia, nie kelebet nelpon mame leq bale. Inna. Banyak wanita mengaku bebas, semau-mau ninggalkan tugas. Basen Al-Maghfurullah. Bercampur baur secara buas, akhirnya imannya melayang lepas. Basen Al-Maghfurullah. Tetu atau ndeq? Banyak wanita mengaku bebas. Semame jok Malaysia, nie nelpon leq kamar. Bercampur baur secara buas, akhirnya imannya melayang lepas. Coba. Bije jarim pelungguh dendeq sampe kalah. Minta izin jok sekolah, napi mun poroq, ndeqne sekolah. Tuh, leq daye taoqne sekolah. Napi aran saq taoq pemandian niki? Aiq bukaq, mun leq timuq lemor. Leq bak, leq timuq joben, leq daye joben. Napi macem aran. Niki hati-hati. Bercampur baur secara buas. Perayen kance ndaraq lile. Napi unine, "Assalamualaikum Tuan Guru, tiang bejulu." Memperituq terus buit macem tan. Ini. Ye ndeq tiang ngajang, bareh bae pelungguh dawuh leq layatan, langsung wah nyerepet pelungguh sami. Tetu atau ndeq? Mun dengan laeq, nie boye dosa, boyaq dosa. Laguq mangkin, dose boyaq tiang pelungguh sami. Pecat niki temelet. Maraq niki. Nah, lebih-lebih maraq niki endah, nggih. Jadi pelajaran leq tiang pelungguh sami, ingat kematian niki. Terutama kaum wanita ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam dipulangkan dari Isra Mi'raj. Mangkin bulan Rajab, bagaimana Isra Mi'rajnya Rasulullah? Di mana hingga di Isra Mi'rajkan, beliau sallallahu alaihi wasallam mengumpulkan para sahabat. Napi basen beliau, "Wahai para sahabat, aku ne udah ditemanin malaikat Jibril, lalo roja-roja," base timuq roja-roja. Base Malaysia pusing-pusing. Basen pelungguh lampaq-lampaq. Numbar jok nerake, numbar jok sorge. Ternyate leq dalem nerake nike dengan nine paling penoq. Dengan nine sabol leq dalem nerake niki, di dalem sorge jaq dengan mame doang. Hebat tiang pelungguh. Nah, dengan nine sambil bohne lelah mopoq, lelah nyusui. Wah nang ngelaq leq dapur bareh ngalaq malik. Nganter. Pelungguh tame sorge. Dengan nine sembe bala, ya Rasulullah? Beketuan sopoq sahabat, dengan nine mbe terus? Senine engku leq bale, ya Rasulullah, pacu ngelaq, pacu ngalaq. Apa kata Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab? Beliau menyampaikan, ternyata dengan nine saq lueq leq dalem nerake nike adalah dengan nine sekeparat lawan semamene. Inaq kake piaq ko, are piaq ko kopi. Side bae baruq pulih ngantor, baruq pulih ngajahang, lelahku berumbak. Lah, pade lelah tari. Aduh, side bebae julu. Niki dengan nine saq maraq niki. Dengan nine endah saq ndeqne girang tutup aurat, bekerudung. Ndeqne girang bekerudung, tiang ketuan, "Papuq kembe ndeqman bekerudung?" Eh, panas ulung ku tati. Sai yaq kangguq bulu maraq mene, maraq bulung jagung, unine. Tao, te sai yaq gemes endah. Tapi kewajiban wanita menutup seluruh auratnya dari muka, hanya muka dan telapak tangan yang boleh. Ni karena ia nine kanggo deh, boyang. Buka-buka niki. Saya nggak kanggo, saya nggak gemes. Maraq niku ni tiang jawab. Tiang nasehatin, wah, toaq kembe bekerudung. Wah, bulun jaq maraq jagung, maraq tembako, senang. Lamun senang demen tu kantong. Maraq niki. Nah, niki Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Jauh sebelumnya guru besar tiang pelungguh sami menyampaikan, banyak wanita, kaum wanita tetap wanita sekalipun SH dan doktoranda. Wajib berjuang dengan pelita membangun agama, nusa dan bangsa. Dakaq neside, bijen mamiq, bije raden, tetep pelungguh lamun wah bedoe semame, selakian, kalau sudah bejangkep, tetep pelungguh dah piaq kopi. Satu aman tiang, tiang jadi raje. Laguq demen salaq entan ibadah saq nine, pelungguh juluq tededes leq dalem api nerake. Pelungguh juluq. Main-main yaq dengan nine tame nerake, pelungguh saq mame niki tame surge. Tantu sorban pelungguh. Pelungguh laeq tiang dot leq bale, pelungguh ngingiq ngangaq leq balen bebalu. Debat tiang pelungguh sami nantinya. Tiang lalo betahap betengarian, base timuq nggih, betengarian. Lalo ngerampek, lalo napi endah? Lowong. Harian ngume, pelungguh ngingiq ngangaq macem laeq jok balen batur. Araq doang baraq tiang. Nah, maraq niki julu nggih. Nah, terima kasih tiang sampeang leq pelungguh sami niki. Jari araq empat peketoanan besok di hari kiamat sebelum kita melangkahkan diri kita di hadapan Deside Allah masuk surga. Pertama tentang umur, kedua tentang badan nike, yang ketelu tentang harta benda, saq keempat adalah tentang ilmu tiang pelungguh sami niki. Nah, kurang lebih tiang atur maaf, terutama atas nama